Dwi'n parhau fod yn y neuadd fwyd ar Stondin Cywain yn hynny efo Louise. A mae yna rhyw thema i deimlo, nid yn unig heddiw, ond yn ystod yr wythnos o fwydydd iach. Dwi'n meddwl, ydy hwn yn drend cry ar hyn o bryd? Yndi, dyna be mae'r data'n dweud. Dyn ni gyd isio mwy o fwyd iach, bwyd iach yn bywyd ni. Mae llesiant ar ei fyny. So mae un o'r pethau mae Cywain yn gwneud ydy helpu bobl cael mynediad i data fel yma o'r farchnad. So wedyn, yndi mae'n ddefnyddiol i cwmnïau dewis pa ffordd maen nhw eisiau mynd efo pethau. A ti'n gweld yma heddiw, mae lot o cynnyrch sydd yn dda. Y bariau iachus, mae'r siocled tywyll. Siocled tywyll. Yn bleserus ac yn... Ma'n lyflu, ond mae'n dda i ni fyd. Yn feithlon ac yn dda i ni. A wedyn Simply Seeds. Simply Seeds. Felly beth i hanes y cwmni yma? So mae Catherine wedi bod wrthi ysbel, ond yn newid i Cywain. Mae Catherine oedd hi ymchwilio am rhywbeth doedd ddim ar y farchnad, so nath i cychwyn neud o'i hun. Dyma lle mae efo ni heddiw. Simply Seeds. Hi, Catherine. Hello, hi. Where are you based? Well, I'm now based out of Carmarthenshire. So the business was in my home in Worcestershire, and we've actually just relocated to Manford in Carmarthenshire, and we're producing everything in Wales. Okay, so what are the ingredients? They're all different porridges. Yeah, so what we do is we produce porridge, and our porridge is a mix of British oats with pumpkin and sunflower seeds and then fruit. There's no added sugar, there's no dairy, and there's no preservatives, so it's as natural as possible. If I come and join you back there, we can see the product, because that's the produce, that's the important thing. So what are the different flavours? So we've got 5 flavours. We've got apple and cinnamon, which is very popular. We've got dark chocolate and ginger, which is really nice. So who develops the flavour? Is that your work? So it's been myself and my son decided on the dark chocolate and ginger. And then we've got date and apricot and cranberry. They can all be made with milk or water. You can use any alternative milks as well, so like coconut milk, almond milk, oat milk. And these are really handy on the go, aren't they? They are, yeah. So we supply a lot of independent coffee shops in particular. Right. Okay. In fact, actually, we also supplied the pots to Team GB athletes for the Olympics. Okay. What about the Commonwealth Games are starting today? I know. We should be there. Should be going up to Glasgow. All the best today, anyway. A pwy sy'n gyda ni fan hyn, wan ta Louise? Mae hwn yn busnes teulu go iawn yn fyma, Pop Shots. So mae gennym ni mab, mam a nain yn fyma, mam gei. Tair cenedlaeth. Da ni ddechrau fo nain ta, ia? Oce, o lle ydych chi'n dod i ddechrau? Fi'n dod o'r Hendi, byw yn Llangennech nawr. A ni gyd cael yn codi yn Llangennech. Reit, oce, dyma mam gi felly. Mam fan hyn. Helo. Beth i denw ti? Gemma. A dyma'r ŵyr, y mab. Brandon. A syniad pwy oedd y Pop Shots? Syniad fi. Reit, tera fata. Teri ddeitha fi, sut dechreuodd hyn i gyd? Fi wedi dechrau oherwydd siotiau yn y siopiau heddiw. Maen nhw'n gyda additives, preservatives, extracts a powders. O reit, So beth fi wedi wneud is, cyda fe back, a ni'n ni'n cael Just y cynhwysion naturiol felly. Mae hwnna'n wir, achos mae'r shots ma'n boblogaidd iawn. Mae nhw'n bach o bob man erbyn hyn. Mae pobl yn startio... Dewch i fan. Mae pobl yn startio realise beth maen nhw'n wneud. Ych chi'n yfod y shots ma? Fi'n licio hwn. Be di hwnna? A heat. Heat one. Mae fe'n gryf iawn gyda ginger a pethau fel yna. O pam fi'n cael wedi hanner mewn dwernod, pam chi'n cael yn y bore, mae'n rhoi sioc i chi. Sioc dda, gobeithio. Oh, yes. O chi'n edrych yn sioc i'r diwernod. Dwi'n meddwl mae'n codi ti lan yn y bore, is shot to go fi'n meddwl bod yn. Faint o shot... Mae'n trio Lyn? O reit, ie. Na i drio pari hwn, ia, ti'n dweud? Dyna fe. Mae lot o ginger yn yma. Mae lot o ginger yn yma. O reit. So mae'n i roi cic i ti ar y diwedd. Mae'n dechrau'r dydd, neu gyfe, mae'n dechrau'r dydd. Wel, os dwi'n bod yn onest, dwi yn yfed pethau fel hyn yn y bore, a mae hwnna'n un da. Ond dwi'n poeni am y pethau sydd maen nhw'n ychwanegu atyn nhw. Ti'n meddwl bod chdi'n neud lles ydy god? O, sori, ti eisiau... Mae'n iawn. Mae'n iawn. These ddim gyda additives, preservatives, extracts neu powders, neu synthetic vitamins, no E's. So, dyna dy USP di, sa ti'n dweud? Ie. Felly, 3 math gwahanol. Ie, 3 math gwahanol. So, ginger shot i hwnna fanna? Ginger turmeric, ie. Be di hwn? Gyda cucumber matcha. A pa les mae hwnna'n neud i ti? So, nice and light, nice and refreshing.
Chi'n trio hwnna hefyd? Ie, fi wedi trial e, fi yn licio fe, mae hwnna'r ffefryd. Gyda hwnna mae pina fel ynddo fe, so mae fe fwy felys yn naturiol. Nice and refreshing. Ie. Nice and sweet. Ie. Ie. Just fel dy fam gi. Ie. A mae hwn yn dda ar gyfer be? Mae hwnna'n dda am y gut health. Gut health, Good am skin hefyd. Gret, mwy. Mwy o fyna. A beth am hwn fan hyn? Mae hwnna'n good for... Mae gyda beetroot fyna yna. Right. So mae'n gallu helpu gyda lowering blood pressure hefyd. Fi wedi adio pink Himalayan salt, so sodium, so when you're sweating, you put it back in, basically. Yeah. A fi wedi adio spinach, rocket a beetroot I cael high nitrates. Wow. So mae hwnna'n fel promotio like blood flow. So yeah. Gwych iawn. Felly, gai jyst ofyn I gloi, ers faint mae'r syniad ma'n dy bend i nes, pryd ti wedi bod yn creu ar Fi wedi bod yn creu hwn since last Mai. Waw, ac erbyn hyn drycha, mewn llai na blwyddyn, ti'n rhoi Welsh. Exactly, mae'n amazing. Wow. Opportunity. Gwych. Da iawn. Wouldn't do it without Cywain. Na, wel, mae'n help mawr yn dydi. A ti'n gwerthu hein heddiw be, mewn bundles neu? Ie, ni gyda llawer o deals arno heddiw, Royal Welsh deals. Right. So ie, ni gyda, mae'n 100ml glass bottle, mae'n £3 yr un. A chi gallu cael 2 shots out of hwnna. Ie. So mae'n £1.50. Wel, pan fyddai di gorffen gwaith mi, fyddai nôl ma fel shot I gael am... Neu falle byddwn nhw gyd I mynd erbyn I ni orffen am 5 o'r gloch. Wel, da ni'n dymuno'n dda iawn I chi. A diolch am y croeso. Dwi'n wedi cael hwn, oedd o? Be oedd hwn? Beetroot. Reit, fyddai real boy ar ôl hwn. On the head. Oce. Right, off o mi. Diolch.